Hippo. Ay, hijo. Yo hice esto. Ay, hijo. Perdóname. ¡Hippo! ¡Está vivo! ¡Lo trajiste conmigo! Gracias por salvar a mi hijo. Sí, bueno, la mayor parte. Hola, Chimuelo. Sí, también me da mucho gusto verte. ¡Au! ¿Estoy en mi casa? ¡Ay, estás en mi casa! ¿Mi papá sabe que estás aquí? ¡Ay, qué! ¡Ay, ya! Oye, no, Chimuelo, ¡Chimuelo! ¡Ay, por favor! A ver. Gracias, amigo. Chimuelo, quédate aquí. ¡Una vez más! ¡Me van a alcanzar! ¿Qué? Lo sabía. Estoy muerto. No, pero casi lo logras. ¿Y qué te parece? ¡Hey, miren! Resultó que solo necesitábamos más de esto. Acabas de señalarme completo. Bueno, casi todo. Esa parte es mi mano de obra con un poco de sabor de hipo. ¿Te servirá? Le puedo hacer algunos ajustes. Esto es por asustarme. ¿Qué? Siempre va a tener que ser así porque... podría acostumbrarme. Bienvenido a casa. ¡Furia nocturna! ¿Listo? Esto es Berk. Nieva 9 meses al año y graniza los otros 3. La comida que crece aquí es dura e insípida. Las personas que crecen aquí son todavía peor. La única ventaja aquí son las mascotas.
Mientras otros tienen ponis o loros, aquí hay